Hacer un pequeño video, estamos acá en una muestra gastronómica porque es la fiesta de los Cardales. Acá todos los años hacen a esta época del año las fiestas Cardales y hacen una quema de muñeco. La quema va a ser mañana, pero hoy estamos recorriendo acá los puestos, estamos justo en el centro. Allá se ve, recién estuvimos donde está la heladería y acá están todos los puestos regionales. Ahí hay mucha gente. Está muy lindo puesto todo. Y acá estamos con Pedro. Y nos encontramos con gente. Hola. Hola. Estoy haciendo un video. Ahí está. Ah, no, pensé que era Marcela. Ah, ya está Marcela. Ahí estamos, saludando a todos. Acá. Ahí. Vamos a hacer una foto ya que estamos. Ahí estamos. Eso. Ahí está México, están todos los países. Estamos recorriendo la feria gastronómica. Estoy buscando donde tengo mejor luz. Ahí. Saluditos. Estamos en esto que es como una especie de campo. Acá donde se hacen siempre todos los eventos, a veces en shows. Y ahora les voy a mostrar qué es lo que... Porque la fiesta de los Cardales siempre se quema un muñeco. El año pasado, no me acuerdo la temática que era un caballo alado. Y ahora este año es un Poseidón. El Poseidón, miren qué bueno. Esta estatua de Poseidón la van a quemar mañana. Y hacen shows, ven que ahí hay un grupo musical. Ven que está el grupo musical tocando. De todos los stands no podía faltar el stand que dice ahí Uruguay. Ah, sí, bueno, nosotros venimos. Despacito, vida mía, no se vaya a reparar, que si se cae y se hace daño, a mi vez no han de culpar. Quien tenga la buena moza, me enamoré, le dije no sé qué cosa, me reparé, al decir su nombre. Alentada por coplas de cara que vaya de campo afuera.
En unos minutos estaremos iniciando todo este ritual. El fuego nos marca el camino, nos ilumina. Posibilidad de brindarles a los niños Mirá el cielo, qué bueno. que nos marquen ese sendero, esa luz, esa magia que solamente el fuego tiene. Señoras y señores, 31ª edición de la fogata Los Cardales. Gracias por acompañarnos, gracias por hacer tan grande este encuentro que año tras año la comisión nos propone. A continuación, el encendido del fuego de los deseos. Fines de lucro, nos juntamos y unimos corazones
para hacer fuerza por nuestro hospital. Por eso están siempre presentes con nosotros. Cronos, humillado pero no vencido, llamó a sus 11 hermanos para entrar a la batalla. Así fue como el universo se salió.